Güzel, Ülke Türkiye Şehname kanalından herkese merhaba. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ tarafından geliştirilmekte olan turbofan motorlu, ileri seviye jet eğitimi ve yakın hava desteği uçağıdır. Videoya başlanmadan önce abone olmayı beğendiyseniz, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hürjet'in, Türk Hava Kuvvetleri'nin jet eğitim uçağı olarak kullandığı T-38 Talon uçaklarının yerine hizmete girmesi ve savaş pilotlarının yetiştirilmesi hedefleniyor. Ayrıca uçağın Türk Yıldızları tarafından kullanılan Northrop F-5 uçaklarının yerini alması planlanmakta. İlerleyen yıllar için Hürjet'in TCG Anadolu ve uçak gemilerine inip kalkabilen bir deniz varyantının yapılması da değerlendiriliyor. TUSAŞ yetkilileri TUSAŞ yetkilileri, Hürjet'i Türkiye'de havacılık sanayisinin gelişimi açısından oldukça önemli görmekte ve projenin başarılı sonuçlar alınan ve yeni sürümlerle sürdürülen Hürkuş ile çalışmaları devam eden Milli Muharip Uçak Projesi arasındaki sanayi geçişini sağlayacağını belirttiler. Hürjet'in 3000 kilogram faydalı yük kapasitesine sahip hafif taarruz uçağı modeli, Türkiye ile birlikte dost ve müttefik ülkelerin silahlı kuvvetlerinde hafif taarruz, yakın hava destek, sınır güvenliği, terörle mücadele gibi görevlerde kullanılmak üzere silahlandırılacak. Mayıs 2022 itibarıyla ilk prototip uçağın parça üretimi tamamlandı. TUSAŞ'tan yapılan açıklamaya göre, üretilen ilk Hürjet jet eğitim uçağı, ilk uçuşunu 25 Nisan 2023 yılında yaptı. Hürjet, bugüne kadar 140'ın üzerinde test faaliyetini geride bıraktı. İlk prototipinde 45.000 feet irtifanın üzerine çıkan ve ses hızını aşan Hürjet'in ikinci prototipi gökyüzüyle buluştu. 12.11.2024'te Hürjet'in ikinci prototipi 26 dakika havada kalarak çeşitli manevra testlerini gerçekleştirdi. 200 knot süratte 10.000 feet irtifaya ilk uçuş başarıyla tamamlandı. İlk teslimatın 2026'da gerçekleştirilmesi planlanıyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, SS koordinesinde, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak amacıyla, 2017 yılında başlatılan proje kapsamında, TUSAŞ tarafından milli imkanlarla üretilen Hürjet jet eğitim uçağı, tek motorlu, tandem ve modern aviyonik kokpite sahip. Üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlanan Hürjet için seri üretim çalışmaları devam ediyor. İlk teslimatının 2026 yılında gerçekleştirilmesi planlanıyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, projenin sağlam adımlarla ilerlediğini belirterek, TUSAŞ'ın gökyüzünde başarılarına devam ettiğini ifade etti. Hürjet eğitim uçağının ikinci prototipinin gerçekleştirdiği ilk uçuşu başarıyla tamamlamasından dolayı çok büyük gurur duyduklarını aktaran Demiroğlu, "Gök vatanımızdaki uçaklarımızın sayısı artacak. Hürjet'in de olgunlaştırma aşamalarının tamamlanmasının ardından teslimatları başlayacak. Ülkemiz için daha güçlü yarınlara kanat açıyoruz. Bu yüzden daha çok çalışacağız ve daha çok üreteceğiz" ifadesini kullandı. Hürjet'in General Electric F444 motoru ile üretilmesi kararlaştırıldı. Kesin çözüm olarak yerli bir turbofan motorun üretilmesi planlanmasına rağmen, ilk üretim Hürjet'lerde yerli motorun yetişmeyeceği düşünüldü. Bu süre zarfında üretilecek olan uçaklara General Electric F44 turbofan motoru entegre edilecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, TUSAŞ, tarafından tasarlanan ve halen uçuş testlerinde olan jet motorlu Hürjet eğitim uçağı için motor konusunda önemli adımlar atılıyor. Uçakta kullanılan General Electric imalatı FRTS-4 için 100 adeti kesin, 100 adeti de opsiyon, toplam 200 adet motor için pazarlık yapılıyor. TUSAŞ Motor Sanayi AŞ, Genel Müdürü Mahmut Faruk Akşit, yerli uçak motoru üretiminde artık son aşamaya geldiklerini belirterek, bazı motorlarda imalatın bazılarında ise test çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Akşit, Türkiye'nin eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'in de şu anda 16-17 bin libre sınıfında tek motor kullandığını ve motorunun ithal olduğunu belirterek, "Bizim ürettiğimiz TF-20.000'in 2 tanesi 20 bin libre olacak. Eğer Hürjet'te herhangi bir sıkıntı olursa, çift motorluya dönüştürüp kendi motorlarımızla uçurabileceğiz" dedi. Akşit, uçak motoru üretimiyle ilgili de
Şu anda TFF 6000, TF 1000 motor serimiz var. Onun motorunda ilk tasarım döngüsünü bitirdik. Şu anda ilk prototipimizin imalatı devam ediyor. Mürettebat 2 kişi. Uzunluk 13,6 metre. Kanat açıklığı 9,5 metre. Yükseklik 5,1 metre. Kanat alanı 35 metrekare. Motor General Electric F404 G102 turbofan motor. İtki 17.600 libre. Servis tavanı 13.716 metre. Kesintisiz dönüş 5 km/15.000 feet 0.9 Mach tırmanma oranı 198 metre saniye. Menzil 2222 kilometre. Yük kapasitesi 2722 kilogram. Azami hız 1.4 Mach limitleri. Plus 8 CV menüs 3 ay. 2022'nin son yarısında Hürjet son montaj hattına girdi. 23 Aralık 2022 tarihinde Hürjet hangardan çıkarıldı ve böylelikle ilk gösterimi yapılmış oldu. 18 Mart 2023'te Hürjet, piste çıkarak ilk taksi testini gerçekleştirdi. 25 Nisan 2023'te Hürjet, ilk uçuşunu gerçekleştirdi. 16 Ağustos 2024'te 100 test uçuşunu gerçekleştirdi. 12.11 2024'te Hürjet'in ikinci prototipi ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından milli imkanlarla geliştirilen Hürjet projesinde önemli bir kilometre taşı daha geride kaldı. 12 Kasım'da havalanan Hürjet'in ikinci prototipi 26 dakika havada kalarak çeşitli manevra testlerini gerçekleştirdi. 200 knot süratte 10.000 fit irtifaya çıkılan ilk uçuş başarıyla tamamlandı. Üretilen ilk Hürjet jet eğitim uçağı, ilk uçuşu 25 Nisan 2023 tarihinde yaptı ve bugüne kadar 140'ın üzerinde test faaliyetini geride bıraktı. İlk prototip, 45.000 fit irtifanın üzerine çıktı ve ses hızını da aştı. 23 Ekim'de TUSAŞ'a yönelik düzenlenen terör saldırısında 4'ü TUSAŞ personeli, biri taksi şoförü olmak üzere 5 kişi şehit olmuştu. Saldırının akabinde daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz sözleri slogana dönüştü. Terör saldırısından 20 gün sonra Hürjet'in ikinci prototipi mavi gökyüzü ile buluştu. İkinci prototipte terör saldırısında şehit olan Zahide Güçlü ekici, Hasan Hüseyin Canbaz, Atakan Şahin Erdoğan, Cengiz Coşkun ve Murat Arslan'ın isimleri yer aldı. Profesör Doktor Haluk Görgün Savunma Sanayi Başkanı, TUSAŞ'ımızın geliştirdiği Hürjet ikinci prototip, TUSAŞ şehitlerimizin isimleriyle 10.000 feet irtifada 200 knot hıza ulaşarak ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Bu başarıda emeği geçen TUSAŞ ailesinin her bir ferdini yürekten kutluyorum. Acımız bir, sevincimiz bir, yolumuz bir. Birlikte daha çok çalışarak her gün daha ileriye, daha büyük başarılara imza atacağız. Zahide Güçlü ekici Hasan Hüseyin Canbaz, Cengiz Coşkun, Atakan Şahin Erdoğan, Murat Arslan, Hürjet ile semalarda her daim bu aziz milletin gönlünde yaşayacaksınız. Ruhunuz şad olsun. Hürjet'in ikinci prototipinin ilk uçuşu hakkında değerlendirmelerde bulunan TUSAŞ Genel Müdürü Dr. Mehmet Demiroğlu da projenin sağlam adımlarla ilerlediğini belirtti. TUSAŞ'ın gökyüzünde başarılarına devam ettiğini söyleyen Demiroğlu, şöyle devam etti. Hürjet jet eğitim uçağının ikinci prototipinin gerçekleştirdiği ilk uçuşu başarıyla tamamlamasından dolayı çok büyük gurur duyuyoruz. Gök vatanımızdaki uçaklarımızın sayısı artacak. Hürjet'in de olgunlaştırma aşamalarının tamamlanmasının ardından teslimatları başlayacak. Ülkemiz için daha güçlü yarınlara kanat açıyoruz. Bu yüzden daha çok çalışacağız ve daha çok üreteceğiz. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinesinde, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak amacıyla 2017 yılında başlatılan proje kapsamında, TUSAŞ tarafından milli imkanlarla üretilen Hürjet jet eğitim uçağı, tek motorlu, tandem ve modern aviyonik kokpite sahip. Üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlanan Hürjet için seri üretim çalışmaları devam ederken ilk teslimatın 2026 yılında yapılması planlanıyor. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.